Ngunyan pong aldaw, mga tugang 18 tabi kan Oktubre bubukasan ang Samuya Tabing Art Forum. Diyan po mga tugang sa Ayala Mall. Iba-ibang mga bisita. Aruluwas ngunyan aldaw. Mga ngangalasan na mga impormasyon. Mga ngangalas, mga bareta, kung paano mga tugang kita makakatabang para mataman ang kinaban. May kinaraman sa may konektado sa agrikultura. Environment muna. Environment kaya nga Earth Forum. Ang Earth po, acronym. Ang gusto sabihin kan Earth, Environment, Agriculture, Resiliency, Tourism and Health. Yan, Earth ha. Subanggi, namatangaan kami ha. Namatangaan kami, pero mas namatangaan sa mga pag-iriba mi ha. Naguli ako mga kuana, gari pasado mag-alas 11 na ha. Kaya ba ko si Ibipig Glenn, ganyan ako, pero delikado naman ini. Aga, tama programa kita sa aga. Nawalat mi duman sa Ayala Mall sa mga pag-iriba mi. Sara Tuyang, Sara Ans Galero, si Trescia Nalitana, si Boy. Pero si Boy ko niya na aga, Ronald. Yaw na dyan sa baba, ha? Yun naman si Boy na niya na aga. Naglimpya na kan mobil. Natanong niya ako tapig wasingan ni Boy sa mobil. Doon ako nga niya, may masakay niya na aga na atab yan. Si Boy, matanga man nagkaturog ini ka sa banggi. Ano yan matanga man ini. Mga tugan ka sa banggi nagkaturog si Boy. Anyway, tabi ngunya na paggagat tindog magayon kasubanggi mga maugmahon sa mga nag-ingress kasuha banggi diyan tabi sa Ayala Malls, pero sa iba ngunya na aga ma-ingress da tabi diyan sa Ayala Mall. Yan, early morning garong ngayon mga 5 o'clock ha. Okay, obey no ha. Ano na naman na bareta ini o pading may estudyante na naman nagadan sa pinagtutubo na hazing? Ano na iyan? O taod-taod tabi abang rin ang baretang yan. Kuan na naman na estudyanteng nagadan na posibleng biktima ng hazing. Dain na kitang katultulian. Dain na kita mga tugang ng katultuli. Tabi alright, bueno. Aramon ta daw mga tugangan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Forest Patrol. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Primerong bareta, Chief Reporter Jimmy Nazalita. Basta Morning, Henry M. Jim, good morning Jim, come in. Good morning, BP. Maray na aga sa mga paraan tabay. Tranquilo digdis ko yung responsibility. Thank you so much, Lord. Yes. Sa iba pa niya itong mga istorya, BP, madali na ang eleksyon sa barangay. Alagad an aliko patindi man an practice sa papurupalsok na serbisyo nin kuryente kung sa hindahin kasigurahan kung magiging matano san serbisyo kaini pagabot kan eleksyon na importante ang kuryente sa Oktubre 30. Tama. Iki sa ginubatan sa Ginibong Candidates Forum kan COMELEC para sa mga kandidato sa barangay, pasabot na kan election officer na si Mr. Rodolfo Ramirez na kaipuhan magpasiguro antisipasyon, dapat may standby generator an kada barangay. So pigabisuan na kay ni an Liga President na i-diseminar sa liwat an informasyon maskingani inanonsyer na kan election officer sa Candidates Forum, doble siguro an abiso harayo pa an oras dapat dai malingawan. Tama. Mag-responer ki generator kada barangay. Tama. An aliko dai masabutan ko na naman
nakaon taharos Burubanggina naman ta BBP and on and off na brown out. Dahil mo na pati mabulnot ang mga dapat bulnoton. Oh, may ba mabulnot ka ba? Nagbalik na sa kuryente? Nagbalik na sa kuryente. Kung may arugan mga aparaan gamit mga wifi, kay protiran mo baga takamahal baga kan ano ni suputi baga na may sungay-sungay na duwa. Ay mo naman mabulnot ta BBP tamadalagan ka pa sana. Uya na naman sa kuryente. Tapos mahali ka paparsok na naman. Talagang nagpa-practice na. Ay mo pati din paliwanagan na liko kung natatarog ka ng sistema na naman kan serbisyo ninda. Correct. Languyam. Ang inyong abang lingkod ang nagsurat po ako sa Liga na mag-framework po i-standby generator. And at the same time, planning po ma-strengthen po yan na pag-implementar pong yan even sa mga barangay board of canvassers sa kada barangay. Bigla naman ko makipag-coordinate magkararay sa barangay, sampunong barangay para ma-follow up pa rin itong letter ko. Although, ang big assure lang ng mga barangay captains po. Kasi kaso ako nagkaigwa po kita magiging candidates forum, halos gabos po ng mga re-electionist po ang mga doon sa mga incumbent. Sinabihan ko pa na si Dautro. Okay, so yan ta BBP, aktibado at election officer kan ginubatan sa persona ni election officer Rodolfo Ramirez. Antisipado na niya habang harayo pan oras. Yes. Oho. Iyan, BP, ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Basta Morning, Henry. Sabi ni Primong Cham, hari pag-anggo tolos, hulita lulong, an pagrimpos nin maraot na buot. Isa kang lulong. Matakoton pa Primon sa mga terminolohiya. Lulong. Tama, pero tama. Mag-asikaso na tabi, tamag morning hirit na kita. Yes, tama Primo. Marinaga tabi sa imo. Kanan tunay. If you obey the commandments of the Lord your God by loving the Lord your God and walking in His ways by keeping His commandments, then the Lord God will bless you. Deuteronomy 30:16. Yes, sabi ni Pading, ano yan, Pading Ray? Dinanggad na wabara, so I love you, Pading. Likewise, Padi. Marinaga tabi sa imo. Alright. Bueno, alas 5:25 na po, mga tugang sa Pilipinas. Madali lang pa ding alha. Gari may text si Dr. Alan Lucanyas. Gari pigpapalid ki makusugo na paros and sound dindo. Makusog din maluya. Uyugon mo yan, Dr. Alan. Makusog pero maluya. Kanan tunay amigo. Makusog pero maluya. Gari man sana so matagas pero maloy. Aday, matagas pero matagas ngaya pero kidit. The best boss. Marinaga Dr. Alan Lucanyas. Good morning. Salamaton tabi sa Diyos ko. Good morning tabi Councilor Chito Baldo. Grabe yung pasalamat. Mantinidor na baga migo ade. Kagawad Chito, di ba? Di mo na malisyan migo. Mantinidor baga. Tama ang report ni Jimmy sa Aleco. Digdi sa ginubatan maski aldaw puro palsok. Minsan 2 oras brown out. Ayos, kumbinsido ito sa report ni Jimmy. Happy listening that tabi sa Mayon Black Eagles Club. O later tabi ha. Good morning from Pulangi. Yes, mga makusugod dan signal ta sa Pulangi. Makusug dan signal ta sa Pulangi. Happy birthday to Mrs. Mary Ann Mosni C. Now in heaven from her mother, Mrs. Wilma Romero Mosni ng Morales Compound. Good morning, Tabi. Happy birthday po. Yan, nasa heaven na.
di ba? Alright. Huwag daw tatanggap ng ikaapa. Ay, ano yun niya? Nata may mga abuloy digdigar. Rayo na niya. Kasuhapon ining reaction. Kasuhapon ining reaction. Adi, kasuhapon. Alright, o bueno. Iwalog ta na mga tugang ang report ni Paring Al Armario. Good morning, Paring Al. Pasok. Thank you. Good morning, pare. Doon naman Albayano ang tinawan onra kan sanggunian pandalawigan kan Albay dahil sa ipinahiling na tibay kan mga ini. Enot ang sarong grade 9 student kan St. Benedict Academy dyan sa Ginubatan na si Chris Lubel Iborita kana barangay Iraya, Ginubatan, na nag-second place siya sa ginibong art on the spot drawing competition kan Manila Bulletin kanuminaging Septyembre sa SM Mall of Asia sa Manila. Sa 430 mga estudyante na nagrentra sa kompetisyon, ali sa iba-ibang lugar, si Chris Lubel Iborita ang nag-second place sa kompetisyon. Matibayon, tinawan siya nin recognition sa paagi nin plake kan sanggunian panalawigan sa paagi man ka resolusyon ni board member Eva Josephine Ribaya. And nahiling ko igwa mang kisabre. Aha. Enda komperasyon laog mga katong. Gari pala nag... Wala ba ko magkarao? Sekreto na sana ito. Baka tabi nga nag-enjoy sa aki. Okay. Anyway, matibayon si Chris Lubel. Congratulations. Congratulations. Matibayon. Yes. Okay, second na kadua na tinawang recognition ka sanggunian sa pagi ng resolution man ni board member Vince Baltasar na binasa ni board member attorney Melissa Armidelia Armidelia attorney Melissa Abades Armidelia dahil may importanteng bigasikaso kasudma si board member Baltasar kaya si Abadesa nagbasa ka resolusyon. Tinawan man onra si Patricia Marie Regalado Imperial. Patricia Marie Regalado Imperial, naging estudyante ni kan UP. Siya ang nag-first place, top notcher sa ginibong board exam kan mga social worker. Matindi, out of 3,878 na mga nagpakabasar pala nito. Out of 6,000 plus na examinees, 3,878 ang nakapasar, number 1 ang Albay. Yes. Matindi, 88.60% ang average kanini Patricia Marie Regalado Imperial. Kaya nakulao na honra naman sa Albay na ipinahilingan na tibay kan mga Albayano bilang top notcher sa ginibong board exam kan mga social workers kan mga tuminalikod na aldaw. Estudyante siya kan UP at taga-Ginubatan man ini. Parehas taga-Ginubatan. Kaya yan na sindaan na naging bida kasudma sa pagtaunin apresiasyon kan sanggunian panlalawigan. Yes, okay, very good. Siyempre sa mga magurang yaon magkairibanan. Congratulations sa mga magurang. Kaya parihan na bangkals kan informasyon digdi sa lawas, Alarmario. Thank you. Thank you, Paring Al, sa mga bareta ngunya na pagkaaga. Basta Morning, Henry M. Oh yes. Oh yeah. Bueno. Alas 5:31 na in morning. Mga tugang sa DCGB, oras na para aramon ang mga headlines kan mga bareta sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Duwang kita sa newsroom kan DCGB kay ba po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tamang-tabay. Headlines ko niyan.
Iba pang mga Pilipino na apektado kang giyera kan Israel asin Hamas, pigsususog na kan Department of Migrant Workers. Mentas na nagtatabang na ang Israeli Defense Forces para sa paghanap sa tulong Pinoy na nawawala sa labanan kan Israel asin Hamas. Saan ka mga Pinoy na iibakwargi kan sa Gaza, kapot na kan Egyptian government. Mga giya sa campaign materials ka mga kandidato para sa barangay asin Sangguniang Kabataan elections, ipiglatag na kang COMELEC. Ang Eco-Waste Coalition, nagtiripon-tipon sa opisina kang COMELEC para sa sarong malinig asin makakalikasan na barangay asin Sangguniang Kabataan election. Tama. Biging kanya na din na gumamit ng tarpaulin asin mga plastic asin mga may kemikal kasabay ang pagpako sa mga kahoy. Bangko Sentral ng Pilipinas nagpaluwas naman ng monitoring guidelines kontra sa posibleng digital vote buying. Department of Agriculture aminadong nadiditi sila na maabot ang rice self-sufficiency sa Pilipinas. National Security Council piglinaw na bakong sulsul ng Estados Unidos sa Israel ang desisyon kayo na ideklarar na terorista ang Hamas. Philippine Coast Guard inumaw ni Presidente Bongbong Marcos sa magayon na serbisyo. Mantang online libel, pwedeng multa sana, babo kulong sigun sa Korte Suprema. Brigadier General Jesus Morales nagdesignar ni PBBM bilang bagong PSG Commander. Yes. Criminology student, gadahan sa pagtutugudan na hazing. Kaya nga, nakigig naman ako sa bago pa. Ano naman yan? Bataan fraternity. So, parehas mang kanso na inot. Ay, salbatana. Ano na yan? Shoot ko. Aligasyon pa man sa, di pa ba napatunayan? Na hinazing ini? Hinazing talaga. Hinazing? O, saka. Nag-ako sa duwa. Naiko na after the initiation right, nadismayo. Kadismayo? Ay, tapos naiko. dinara sa ospital. Nailing kan mga doktor na may hematoma. Nagpapara-irintra pa kaya na dyan. paa. Yun na ito. Remate. Nangyari. Siya nag-eskwela sa NCR ini, Manila? Nag-eskwela ini sa Luwas kan Manila? pero Cavite niya. Cavite? Kaya, doon sa- Ay, naiko po. Kung saan nag-eskwela ini si ang pangaran ay Kunyan. Pangalan. Ay, naiko po. Fourth year criminology student. College ano yun, di ba? College yan, fourth year na. Taga-Imus Criminology. Cavite. Taga-Imus Cavite. Pero nangyaring initiation right sa Quezon City. Dahil. Paano na? Estudyante Philippine College of Criminology. Investigasyon na naman. Sigurado. Masinado na naman kita. So, duwang suspect nagsuko sa polis. Ulit-ulit na kan mga oro investigasyon na yan. Okay? So, yan, Liti. Mga headlines nyo na pagkaaga. Ang details mo kaya 6 o'clock, 7 o'clock. And major newscast kan DCGP at Yes. PYC Enterprises. Hanapon sana Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-PYC nyo yan. 24/7 konektado ka mo, maski daing load. From News Base with Jenny, ini po si Martila. Good morning. Thank you, Paring Mar! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alan na? Ano na yan, boy? Ano na yan? Dahil napupunduan mga din nata daw yan. O bueno, sandali lang tapunan tamo ng pag-asa sa kalagayan ng panahon. Pag-asa, DOST, tingnan natin kung ano ang mga latest, kung ano mga tugang ang latest na bareta sa pag-asa. Sandali, ay nanganiso number na ito, ha? Ito, garyo na ini. Yes, madali lang, Ramon ta daw yan. Nagring ang pag-asa. Ramon ta daw ang mga headlines. Hello? Maray na aga, Vicky. Maray na aga, amigong Jaime. Kanan, garimigo ang aga mo. Gari nakapandisal ka na bu, nakakape ka na, di? Ay, pa po. Wala Ade. pang, nag-aabot na pandesal. Iyan pala na boses mo nga. Saday pa nagpandisal, pero magayuno na. Mas magayon ang boses mo, Vicky. Kanan to na. Sige, Migo. Go ahead, tabi sa forecast. On the air ka na.
marahaya na agaman po sa mga paraan tabay sa DCGB para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Generally, zero weather o magayon na panahon ang lauman ta sa bilog na maghapon dito po sa Bicol region. Dahil sa ngunyan, mayo kita namomonitor na NPA o bagyo sa laog ng Philippine Area of Responsibility. Asin lauman niya to sa masunod na duwa sindong tulong aldaw, mayo kitang pag-antisiparan na bagyo na pwedeng maka-apektar sa anuman na partikan na sa tuyang nasyon. So, padagos kitang makaka-eksperyensya si Maluya sagtod sa moderatong duro sa distrito sa Northern Sirangan, asin ang sa tuyang mga kadagatan, magiging banayad man sa nasagtod sa moderato ang pagkalauman na pag-ukol. Sa ngunyan, mayo kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop pang Kabikulan. Pero lauman manggiraray digit sa Kabikulan, itong mga direkta ang pag-uran, lalong-lalo na sa hapon. So ining mga pag-uran na ini, dahil man piglalauman na mahaloy, asin dahil man piglalauman na makusog. So ang sa tuyong temperatura, nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius sa masunod na 24 oras. Ang sa tuyang aldaw, nagsirang kasubagong alas 5:36 ng aga, asin masulnok yan at yan alas 5:25 ng pagkahapon. So yan lang tabi VP ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Dito digdi sa Pag-asa DOST Legazpi ay may Bordales to sa Diwat Barangay na aga. Amigo, so low pressure na pigabantayan. Taday naman nawala na? Sa laog po kang par, mayo na. Pero Mayo na. hindi sa luwas, may tropical depression kita digdi na sa bandang south kang China. So dahil naman ito, ini harayo ito. tuya. Ano, dahil man sa ito makapektar ito. Ang makakapektar sa tuya, so padagos na pag-anab kan China kan dagatano. Eh, yun po. Kaya na re-resolvaran. Okay. Salamat tabi, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po rin mga balos. Thank you so much, mga tugang Jaime Bordales sa kalagayan ng panahon. Ngunyan tabing aldaw. Ito ang problema ta. Bueno. Alas 5, 20 pera. Alas 5:39 na pala. Ang bilis ng pangyari. Adi, ang bilis ng pangyari. Ngunyan tabi, sandali lang ta. O i-text na pa mga birthday greetings. Papasadahan taran mga birthday greetings ngunyan. Henry, kahapon na umaga po, may isang konduktor ng jeep na nahulog biyaheng 3rd District sa Mayligas. Nahulog 3rd District sa may SM Legazpi. Nakahiga at nagkaroon ng seizure. Buti na lang may mga tumulong at dumating kaagad. Yung ambulance, pangyayari sa maga. Napano daw ito, adi? Napano daw ito? O yung uni nga ni may text na, may hazing victim nga niya, uni sa pangaran, pangyayari talaga. Sa maabot na eleksyon, duman ako sa kagawad na warang kwenta, warang 50, basta may kwenta. Okay, sige po, good luck. Advance Happy Chapter Founding Anniversary sa Gabos na Tropas kan Guardians Backup Force International Incorporated, Albay Chapter, RMG ko rin dyan. Yan, alright. Dudes, maray na aga, amigo. Mogmaw na kung nailing ko si Dudes ka nagdumang kami sa opisina ni Presidente, Baby Boy Nebres. Pakailing ko ito kay Dudes, nagbabago. Kailangan nagbabagoan sa iyang itsura. As in, di ba? Ako yung Madam Eve, Dr. Eve, si Dudes, ang mga purmaon, nagbabago. Nag-reprimi, tinijero na di. Purma baga ni Dudes baga tabi Dr. Eve, gari permiso titi, ang purma niya, gari permi titi ilusyonon. Sabi si Dr. Eve, latoson ko nga yan yung sarawayo na yun. Bueno, yugo-yugon man purma, gari titi ilusyonon. Magkano po ang NFA bigas sa Ayala Malls gagawing Earth Forum ng DCGB? Ay, ang aram ko 25 tabi. Dumuman na lang kamo, Arog kay ni sumangamadur man tabi sa LC sa Ayala Mall sa Earth Forum, masauduman, mabakal, mga agricultural products po. Piging ganyan may tabi na magdara ka mo kilaugan.
Piging ganyan may tabi na magdara po kamo kilaugan, day po may pig-encourage na kaya na magpatoski plastic sa mga kwanduman, sa mga exhibitors duman. Piging ganyan may tabi na magdara po kamo kilaugan. Awa nga yan, mga eco bag. Yan, ha? Day po duman ki plastic na gagamiton pag nabagal kamo duman. Sa briefing kaso hapon na mention iyan sa mga exhibitors, ha? Dahil tabi ki ay yan palan sa sulistahan ko kan mga exhibitors. Sayang yaon sa kuan ko sa auto. At tabi yan palan sa auto sa mga exhibitors ta. Nakanalingawang ko. Okay, anyway, basta po kung kamo masaod, mabakal kamo sa alala ayala ki mga agricultural products. Magdara po kamo kilaugan, eco bag, whatever. Tabi, ha? Madara po kamo kayan. Dahil po sinaduman ki plastic, di sinang laugan. Mabakal kamo kibagas, tabi, 25 pesos ang kilo, ang pagkaisi ko, pero may limitasyon tabi ang kada sarong mabakal. May limitasyon tabi ang kada mabakal, mga tugang kan NFA. Yan. Salamaton tabi kay Direktor Ginto, mga regional manager ng NFA. Sugabos tabi dyan ng mga pag-iribata sa provincial office kan NFA. Maray na aga po sa Indo. Salamaton po. May Kadiwa stores kita. Pero ang aram ko sa Kadiwa stores tabi, half day yan. After kan lunch time, mapahingalo naman. So, ta siyempre po, baga, iyang bagang NFA, di man yan na duro-diretso dyan sa whole day, tabi ta. Di ba? Buda, limitado man sa napuan pagpabakal ka iyan. Ta, may allocation sa napo para sa tuya, gabos. Iyo po. Sumasaod ki mga gulayon, mamamakal sa Earth Forum and Expo, tabi, piging ganyar mi na magdara kamo kilaugan. Yan. Mabukas yan alas 10, ganyan na aga. Hanggang po Sabado, may mga exhibitors kita dyan hali sa Apaw. Albay Provincial Agriculture Office. May mga paratinda kita diyan ki mga kakanin, gulayon, mga mga recycled material sa mga Peñaranda Ecopreneurs, Dap Ecopreneurs, Budaso Legazpi Recyclers Association. Yan, nagkasubang mga maugmahon. Mga maugmahon habang nagpi-prepare kan sa endang mga booth, ha? Tabi duman sa Ayala Malls. Kaya po, Buda, sa Domingo, Sabado, closing program after lunch, makagi ka mo duman, magparehistro ka mo, tayo ka may kirapol, kan mga t-shirt tabi, so tawanan taki mga t-shirt, ang sa tuya na, kung sa mga rapol. Ta siyempre, ang t-shirt po, mga tugang limitado man sana, taday may mga kaya pong tapudon, irarapol tatabi. So mga so mga t-shirts na para po sa Indo, so anniversary t-shirt baga po kan DCGB, irarapol ta po ito. Magparehistro ka mo ta, may chance po ka mo na magkaigwa po nin raffle magkaigwa ki t-shirt. Alright? O bueno? Yun na. Nasabutan po. Ay, very good. Tabasahan ta ka mo kirawit dawit pagkatapos kay ni na report ni Joshua Bino. Magayon pati ang ni Padingray, ang rawit-dawit ni Padingray, ang titulo, Environmental Ranger. Yan, tamang-tama. Migo, padi, digdi sa tuya na Earth Forum, ngunyan tabing aldaw, Environmental Ranger. Yeah. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning, kamin. Yes, good morning, Tabi, Pipi. Oh, maray ka na? Sa mga, Maray ka na? Pwede nang magtagaloy-luhay. Imbitado ka dyan. Dumang ka naman dyan ng mga alas 10 sa Ayala Malls. Yo. Makaburdit-bit lamang itong anong bit dito. Oh, may t-shirt din na uniform. Yes. Kumuha ka? Gari kaya ang analysis ko sa mo, gano'n iaragom na yan, hilang-hilang mo nga. Depende sila para magpara sakay-sakay sa barkaw, naday handa. Namamalisyan ta, kagari bulang-bulan, nagkaka-problema, kagari kay pan mo nang may nag-asikaso si mo, may
may nagpapakao, no nagtatagapunas po. Gari kay pon muna yan. Tapos nagpapara himas-himas baga sa imo, nagpapara punas-punas sa imo. Eh, kung naman nailing sa liga, hay na ito sa liga sa... Taga-daraga ito? Taga-daraga ito? Kayo mo nito? Ah? Wala man kayo tao. Wala. Sisi. Paguna ko kung ito. Barkada mo ito? Oo man, mati minabalik pa sa ako. Batang ina uli ang pasal. Baka maulit kita kayo ni. Okay, sige, go! Yes! Sa dagdag na pareta, aga hapon bangge, makusugod ang tuhod asin resistensya kan mga kapulisan sa pagkondusir min mga COMELEC checkpoints, lalo tangon yan BP na mas pang nagdarani ang barangay asin SK elections. Ini ang riparong marhaingon yan sa palibot kung sa in parte na ini kan may fit na partnership kan COMELEC asin PNP asin iba pang stakeholders para masiguro ang matrangkilong eleksyon. Sa Daraga Albay, kusog sa monitoring kan DCGB News, mas nagiging madalas ang mga checkpoints sa manlain-lain na mga strategic areas sa palibot kan nasabing munisipyo. May checkpoint sa mga sentrong barangay, may checkpoint sa mga southern areas, minsan sa sabay-sabay. Sa huring pagkipag-uron kan DCGB News kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., Chief of Police, parte na ini kan mga lockdown na masigurong day na mautro ang nangyaring armed encounter kanakaaging mga simana. Siring man, iyo ang maipautog din epektibo ang mga itigtaong regulasyones kan COMELEC sa bilog na durasyon kan election period. Sa ngunyan BP, reparo naman kan publiko bako sa nasa duwa kong area Daraga Legazpi kundi sa iba pa may instruksyonanin dagdag na police visibility partinakan mga efforts para masigurong smooth asin warang aberya ang paparaning barangay and sangguni ang kabataan elections ngunya na October 30 2023. Yes. Oho. Yes, DP, dagdag iyan ang sitwasyon sa palibot. Alibig sa luwas, Joshua Pino, DCTV. Thank you, Joshua. Sabi ni Kuya Manny Tutanyes, Boss, saro man sako na medium lang, tiway. Arog kay ni Kuya Manny. Basta may oras ka, humapit ka, tahukipan ta katulos. Medium size palan kay Kuya Manny. Problema kay ni Ronald, pag nagduman sa imo si Kuya Manny, ay salamat niya po. Pag tabad mo kan t-shirt, paano nga kay ni si Agom? Ano nga ang gibunta kay ni kay Agom? Alam man yan ako sanan mag t-shirt kay ni. Good morning, Kuya Manny. Asa mo at tabing ang dating retired technician sa DCGB. Marinaga. Alright. Dumang kita mga tugang kay Jomar Bien. 10 minutes bago mag alas 6. Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. Kinaugma kan mga taga-Banuaan kan tiwi. Nakuha na naman na orgulyo kang Banuaan sa Ginibong Kasanggayan Festival 2023 sa probinsya kan Sorsogon. Ini matapos na ganahon kan sa indang Festival Queen ang pagiging Festival Queen kang Kasanggayaan na si Jesaya May Valdesco. Si Jesaya May Valdesco iyo ang nagrepresentar kan probinsya kan Albay sa paagi kan Coron Festival na iyo man na nag-champion digdi sa Ginibong Festival sa probinsya kan Albay so contest kay ni duman sa Sorsogon ginanam niya man ang kaparehong titulo bilang Kasanggayan Festival Queen sa Ginibong Kasanggayan Festival of Festivals 2023. 120,000 pesos ang total na premyong na kolekta o na ginana ay ni
Gisaya May Valdesco. Mientras tanto, nagkaiba pang mga guminana sa naunambitan na festival duman sa Banwa sa siyudad kan Sorsogon. Itong 1 million pesos na premyo sa performance ginana ini kan Masbate o Isla Rancho Festival kan Masbate City. 1 million pesos ang ginana kaini bilang major prize sa naunambitan na Festival of Festivals. Yan tabi BP Henry ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar. Mientras tanto, ubuson tanay di bago tabasaw ng rawit dapat ni Paring Ray. Ans Galero nasa linya. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Biliban ako sa imo. Alas kung nagtapos ka sa Banggi? Alas 12:30. Kaya daw ako. Paano nga, dahil ka makariport ko, bilib man ako sa imo. Inspirado ka mang kan 2 pieces chicken na di. Pagkabanggi, may mga inasal pa. Kaya nga, yan. Basta palan manok sa imo, kung ka, buhay na buhay ka. Yan ko lang namalisyahan. Buda, sarok ka sa nanganing maluto, pero doang manok man. Okay man, maray, kaya man palan. Yan ako sa imo, bilib. Hi na. Nahulog. Nahulog-lugod. Kaya okay man. Ay, susaro. Talagang kinaon. Pero daw kamo kan utong nasa likodan ta kaswapon na sarong daraga mo na soltero. Nagbaga masweet to naman ay. Aling ko. Gamit tumarang. Okay, very good ka. At least ko yan, aram ko na ang sekreto mo palang kung paano ka sana magiging buhay na buhay. Date sa ng James Coffee, pwede na. Date sana, mga manok-manok sana, okay na yan. Pag alas 12:30, nag-ilingan na kami ni Toyang. Ulit na siya dito. Si Boy, you man. Na-atam si Kuya Boy. Yan. Okay na kita naman. Okay na. Ay, very good ka talaga. Pwede ka magkaturog niya na aga. Ha? Kung ka maturog ka. Tagtaod na? Mumata ka mga 8:30. Pwede. Gumot naman, sirmot na. O si Tricia, kumusta? Ayun man. Kinaon so, dara-dara ta. Good. Nahira kayo ka. Baka magdimang. Pata sana sa nabayaan. Hindi kaya mga tugang so nagkawaralat ka sa Banggi duman sa kwan. Nag-design kang sa mo yang expose sa Ayala Malls. Toyang po kaya ni? Toyang Arts in Design. Po kaya? Toyang Art and Event. Toyang Event Toyang Event anong ngaran nga ni? Kung gusto mo, Toyang Enhance Event Management. Yan. Iyo. Alas 12, uto na si Palaboy sa may lead wall, nakaigna na. Si Palaboy, Gary, sige sang gantakir ka sa Banggi. Si Giovanni, tinaranglay. Habang naghahaloy pa, nagkukusog ang tama kang gantakir sa banig. Di ba ga? Garingan niya ako, nagpadagog na, nagaringan niya ako, na siya. Garingan niya ako, gigutom na siya. Okay, congratulations, Endo. Yes. Abuhay ka mo si Toyang, buda si Gabo sa pag-iriba rin naman, si Kuya Noy. Buda si Tresha. Yan pala naman si Kwan, si basketball player baga na si Katon. si nga nito, Ronald si basketball player. So, may Ariguyas. So, kan baga, so bad boy sa NBA, napigapon din sa NBA, bad boy sa NBA. Si Zay? Basta, aki baga ito si Kwan, si Man. Si Zay boy? Dennis Rodman.
Si Sai? Man. Si Sai? Rodman. Si? Inis Rodman. Rodman? Si Rodman. Aki ba ito ni Rodman Ange? Bulang-bulang. Si Kwan? Si ano ni? Si... Giovanni? Ha? Giovanni, Si Giovanni. Anong apelyido kayo ni Giovanni? di mabugti. Yan, di ba? Sa apelyido pa sana. Giovanni Di Mabugti. Yan. Alias Rodman. Gigwat. Kaya mga tugang sa mga kasarapay na mga subang gina nagturuang-tuwang para ma-kompleto tabi ang ano yan, ano ini ang mga booth duman sa Ayala Malls. Giovanni Di Mabugti Rodman. Yan. Okay, sige, go. Kumusta? Hello, EVP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo sa Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niya itong parenta. Ngunyan na mas naglalawig o kaya nagdadakulbaan na influence kan illegal na droga sa Kabikola na nagpaamot naman ni napatanid na Philippine National Police o PNP Bicol sa Gabos na mga miyembros ng kapulisan na natutukan ng Gadmin Malhay ang mga operasyon kontra sa illegal na droga. Ini dahilan sa kan nakalihis naman na alaw kaya kasuot pa nasa 340 pesos naman kantidad ng illegal na droga na kumpiskar kan mga kapulisan pati naman sa Pendeya Bicol sa ginibunindang anti-drug operation sa probinsya kan Camarines Sur. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Westimundo Binke sa ngunyan nagiging dakulang hagyat sa mga miyembros kan kapulisan asin man kan Pendeya Bicol ang pagkortar kan illegal na droga lalo na sa nasambitin ng probinsya dahil sa mas nagahaloy, mas nagdadakulman ang mga nagkakadrakop ninda na mga kantidad kan siring na bagay. Dahilan din nangapoda na PNP asin ang Pendeya Bicol sa Gabos na talagang iwasan ang impluensya kan illegal na droga asin tuwangan man sinda na ma-identify kung siri sa idigdian na mga influensya sa siring na bagay para man sa magkakanigong disposisyon. Ange, pwedeng ipurod mo, may kopya ka dyan na kan sponsors and mga exhibitors ta? Roger. Ipurod mo doon sa messenger tabi. Sige. Tapos tinawag mo sa ko, nawalat ko sa auto, pag hindi ko sa inetalbo ka sa banggi. Don't worry, may sarap pa akong kopya. Yan. Buda, tawag, isend mo sa messenger. Tato, 6:30, iyon sa kuyang istorya. Bata, sabi ni Ma'am Ansilawing ko, Sudinar da igwaki indigenous in fruit-bearing seedlings. So gusto na tabi makakuha ki libre sa dinar bot tabi magduman. May mascot pa pati. Pati may mascot pati sinda. Ang log pa lang kan mascot kayo. Si Ma'am Ansi man sa napabinsan pag available. Ay bako, garo sa test na open niya. Pag siripong ko daw sa aga. Diyan. Tabaka ang laog. Si Matites man sa nag-opin niya ang laog kan mascot na ito. Purpay pa sa laog. May pagayan. Sabi si Ma'am Ansi, manay kaya niya, gapoon kang kahoy nga taon-taon pagpuong kang programa. Basta may libre ng mga kahoy. Mga na ibang kahoy sa DNR tabi, sa display ninda. Libre itataong libre kan DNR. Alright? Sige. EVP yan informasyon. Ans Galero, DCGB. Thank you, Ann, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Tabi ni Kuya Manny, regards sa databi kay Mrs. Fulay, kay Chang Meli. Nasa Laguna pa lang si Kuya Manny. Tutanyes. Kuya Manny, nasa Laguna ka palan. Mrs. Fulay, marinaga po sa imo. Regards sa sabi ni Manny. Environmental Ranger, Basurero. Ini ang rawit-dawit ni Padeng Ray Romero. Mapagpalang araw, mga minamahal. Salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan. Panatilihin natin ang kagandahang asal. Buhay natin ay ingatan, iyan ay ating yaman. Bigyan naman natin ng mahalagang pansin ang mga basurerong tumutulong sa atin. Ang kanilang trabahong iba kesa sa atin, mababa kong titingnan, marangal kong ituring. Para silang sundalong sasabak sa labanan,
upang maging malinis ang ating kapaligiran. Ang kanilang serbisyo sa ating lipunan ay bagay na mahalaga kaugnay sa kalusugan. Silang dumaranas ng init at ulan ay ating mapapansin. Wala naman lang pananggalang o proteksyon upang sakit ay maiwasan at para sa ikabubuti ng pangangatawan. Paano kaya tayo kung walang basurero? Sino ang mangungulekta? Ang pupunta sa inyo? Sa amin sa atin ang sasabak sa ganito na uri ng buhay o klase ng trabaho? Masasaya ba sila kung tungkol sa sahod? Pakaisipin po natin kung kanilang naaabot. Hindi sila makatawa o parang malungkot dahil nga ay mababa, hindi sulit ang pagod. Silang tagahila, tagatulak ng kariton na kung saan ang basura ay iniipon-ipon. Ibang amoy na nandyan pumapasok sa ilong. Ang pagdating ng panahon sa katawan ay lason. Tayo ba ay nagkukulang o di man lang maisipan na sila importante na dapat mabigyan ng bitamina, halimbawa proteksyon sa ulan, sa init man ng araw na higit pang kailangan. Walis, dustpan, sako, kasamahan sa trabaho, ng katumbas sobrang sakripisyo, hindi hambing ang kawawang pagkatao na para bagang iyon lang ang inabot ng talento. Kundi konting barya o halaga na kanilang natatanggap ay ngiting sukli din sa kanilang paghihirap. Sila ang dahilan upang ating malanghap ang mabangong paligid. Environmental Ranger, salamat. Magayunon pa rin riyan naisip mong tulangon yan. Mabuhay po kayo. Iyon man ang gadadi. Sisayan maaresikaso kang basurang ang kunwari ni mga tugang na mga garbage collector ta. Paano magiging malinig ang palibot ta? Pag taga-tuni daw nindo kudro da kula. Di ba? Di ba? Di ba? Lugad na dadagitan ta pa pag nakulektang basura. Adi? Nagdadagitan ta pa. Relax lang. Thank you pa rin, Gray. Ika na ang tunay pa de. Toyang Enhanced Events and Catering Services. Sabi ni Kuya Tony Reyes. Good morning, tabi, Kuya Tony. Ika na ang tunay. Mabuhay. O bueno, ano nang gibong Coronal? Ay, sumanga greetings palan pangyayari. Sa Maabaka, good morning kay Ronnie Bernabiliona, nakatutok sa satuyang programa ngunya na aga. May picture siyang pinadala sa kuya. Salamat, bossing. Sa opisina BP, naka-gyms kami. Uy, wow! The best sirinin, oh. Gyms Coffee talaga ang kape. Mabuhay, amigo. Tunay sirinin. Kanan tunay. Good morning, tabi sa Indo, Diyan tabi sa... Saan ka nga ni tabi ka? Saan ka na ngunyan assign tabi rinin? Sa Catanduanes, Naka-Gyms Coffee talaga, o nag-picture pati, o pinadara sa kuya. Alright. Bueno. Sandali lang, ha? Okay na gayon. Okay na gayon, Ronald, dali. Okay na, sandali lang. Tayo mo muna sa mga... Pag kita mag-break, tama bareta na kita, ha? Wala man may birthday. Palan mo niya. Ay, salat mo na. Uli sa smart. Happy birthday po. Ay. Padarana sa kay Pading Mar de la Cruz or Jenny. XL nga niya po ako. XXL. Duda ko. Garo si Ma. Garo si Ma. XXL na yun. Okay.
Good morning, Tabi Dolor. Ay, kadakul kan babasahon ta. Agnes Villaflor, good morning. Sabi ni Kuya Manny, ayun na Kuya Manny. So regards kay Mrs. Fulay. Dolor Aringo, watching from Muntinlupa City. Primi akong nagsubaybay sa programa mo sa DCGB. Namimiss ko kaya dyan sa Legazpi. Alexander Banyes, buenos dias. BP, pag nag-i-mod kuan agtang mo, haruman sana sunrise. Latusunta ka dyan, migo na. Chit pa din yan. Marinaga Tabi from Makati City. Medina Ludana from Daraga. Grace Nielo, good morning. Ariel Buon Consejo from Macab's family. Sorsogon. Yan. Atining O Shop, good morning naman sa mga parakapit dyan sa Seawall. Still the same. Yes. Aha. Birthday. Boss, kung ano ang edad kan GB, kasing edad mi, late Papa Romy, late ni Papa, kasing edad mi ni Corayo Romy Romero man ang edad. Kaya man, maniwang na si Ans. Okay. Good morning, Kuya Manny. Alright. Boss, napakasakit sa puso. Salamat, Mr. Romero. Yes. Alright. O bueno, okay na. Ang mga balita susunod. Makalipas lang mga tugang kan mga patalasta. Sa selebrasyon kan ika-65 taon na anibersaryo kan DZGB, samuyang iprinipresentar ang Earth Forum and Expo Year 2. Earth Forum and Expo Year 2 may temang Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Ang Earth Forum and Expo Year 2 masentro sa E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Maaantabayan poon Oktubre 18 hanggang Oktubre 21, 2023 sa Ayala Malls, Legazpi. Ang mga aktibidades: Oktubre 18, Miyerkules, alas 10 ng aga, opening ceremonies and ceremonial cutting of ribbon and blessing of exhibit booths. Keynote address on the theme Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Honorable Cynthia A. Villar, Senator, Republic of the Philippines. Alauna ng hapon, Reducing Marine Plastic Litter. Alas 3 ng hapon, Resiliency in terms of Sustainable Development and Greenhouse Gas Emissions. Engineer Ladia Azur, ENP, MCDRM, CGDH1, CTDRRM Officer. Oktubre 19, 2023, Webes, alas 10 ng aga, Creating Alternative Livelihood for Fisher Folks. Alauna ng hapon, Go Green, Go Digital, Food Sufficiency. Alas 3:30 ng hapon, Digital Clustered Rice Farming. Oktubre 20, Biyernes, alas 10 ng aga, Innovative and Engaged Tourism Towards the Protection of Our Common Home. Alauna ng hapon, Food and Water Safety, Preventing Food and Waterborne Disease for a Healthy Community. Resource speakers, Dr. Mildred Tianes, Medical Officer 3, and Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3. Water Safety and Mental Health During Environmental Emergency, Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3, and Miss Windalyn Baluis, Nurse 5. Hatod sa Indong, kan DOH Regional Office 5, Oktubre 21, Sabado, alas 10 ng aga, The Impact of Laudate Deum on Climate Change. Alauna ng hapon, From Aging to Saging, Senior Citizens Health and Wellness Day. Mari na, magpartisipar, asin makisumaro sa DZGB Earth Forum and Expo Year 2. Ang Earth Forum and Expo Year 2, makikiling asin madadangog sa radyo DZGB, DCGB News Online Facebook page, DCGB Live App, asin DZGB YouTube channel. Ang Earth Forum and Expo Year 2, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors: Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, Department of Health Region 5, Department of Environment and Natural Resources Region 5, Legazpi City Office of the City Environment and Natural Resources, Ayala Malls, Legazpi, Kalinga Liloria, Good Found Cement Corporation, Congressman Didi Cabredo, Taranuman sa 3D Albay, Department of Tourism, Aral, Lampara at Musika Sounds and Light Services, Department of Agriculture, National Food Authority, Converge ICT Solutions Incorporated, Sharmila Printing Press and Advertising, LCC Malls, The Concourse Convention Center, LCC Food Garden, Bicol Food Delight, AVP Catering Services, New Blossoms Catering Services, Juliana's Catering Services. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Happy birthday po kay Pading Benny Garland. Yan, Padi, happy birthday po sa imo ha. Enjoy your day, tabi. Pading Benny Garland. Happy birthday. Alas 6:15 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta pag-distribute ng t-shirt sa mga barangay asin sangguni ang kabataan elections pwedeng mainterpretar na vote buying sigon sa Comelec Albay. Panggagadan sa dating rebilde sa Sorsogon City kanakaging simana kinondinar kang 9th Infantry Division kan Philippine Army. Sa lado nasyonal, iba pang mga Filipino na apektado kan giyera sa Israel asin Hamas, pigsususog na kan Department of Migrant Workers.
mga giya sa campaign materials kan mga kandidato para sa barangay asin sangguniang kabataan elections. Piglatag na kan COMELEC. Bangko Sentral ng Pilipinas nagpaluwasin monitoring guidelines kontra sa posibleng digital vote buying. Sa ibang nasyon, Russian President Putin inapudan ang leader kan Iran asin Syria para tabangan na mapundunan giyera sa Israel. Business news, foreign investment na naglaog sa nasyon ngunyan na taon nagitaas sigon sa DTI. Health news, health benefit sa lawas sa pagkaonin avocado. Aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mapuunpong ngunya na aldaw Oktubre 18 an Earth Forum and Expo Year 2 sa Ayala Malls, Legazpi. Kasabay kan selebrasyon kan ika-165 taon na anibersaryo kan DCGB as in Legazpi Port District Fiesta 2023. Alas 10 aga, gigibuhon ang opening ceremonies, ceremonial cutting of ribbon and blessings of exhibit booths mantang madurar ang aktibidad sagkod Oktubre 21 na may temang Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Piglaoman na mainit ang pag-welcome ni Legazpi Vice Mayor Oscar Cristobal na ma-representar kay Alcalde Geraldine Rosal sa gabos na bisita asin susundan ini kan mensahe ni PBN Broadcasting Network Incorporated Mrs. Brenda Bayona Luxin. Madagog man ang mensahe ni Assistant Secretary Gilbert Gonzales asin Assistant Secretary an Assistant Secretary for Field Operations sa Luzon and Visayas kan DNR Central Office mantang magiging Westpede Honor sa paaginin video si Senador Cynthia Villar. Ang main speaker kan Forum on Impact on mantang iba pang aktibidad maantabayanan. Ang video message si Senador Cynthia Villar ang pamayo kan Senate Committee on asin Chairperson kan Environmental and Natural Resources asin Chairperson kan Committee on Agriculture and Food. Mientras nabisita man sa pagbukas kan aktibidad sinda Albay Governor Congressman Lagman, Congressman Joey Salceda, DNR Regional Executive Director Francisco Milla Jr., Provincial and City Committee Chairs on Environment, Board Member Dante Arandia, Councilor Renato Valladolid, asin Councilor JP Lee. Kasarabay iba pang representantes kan DNR as in Department of Health and Fiesta Committee Chair kan syudad, si JP Lee. Katakod kay inipiging ganyar ang gabos na ni Mr. Glenn Barcelon, Station Manager kan DCGB na aprobetsaran ang pagkakataon ni asin sabay-sabay kitang magdangog asin makaokol sa day-to-day discussions managod sa environment, agriculture, resiliency, tourism asin health. Dai pigbabawal kan Commission on Elections ang paggamit ng t-shirt na may nakabugtak na vote sa campaign period. Alagad sulamenteng ang kandidato ang pwedeng magsulog kaini. Ini ang piglinaw ni COMELEC Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao kung sa ining kaso ang mga kandidato ang mag-distribute kaini pwede ning mainterpretar bilang vote buying dahil antang anuman na distribusyonin mga bagay na may kantidad and may presumption in vote buying. Tinawanin doon ni Attorney Bunao sa DCGB News na sa pinagtala na campaign period sa October 19 sa 28, 2023 dahil kay puha na maghagad din permit sa COMELEC, pinagtutuburan ninda o pinagtutugutan ninda ang pangangampanya 24 o 24/7. Alagad kay puhan manggrare na magsunod sa guidelines arog sa nakan paggamit in campaign para paraphernalia na may sukol na 2x3 asin pagdukot kaini sa mga common poster area asin pribadong lugar basta may pagtugot antag sa diri kaini. Kinondinar kang 9th Infantry Division kan Philippine Army ang nangyaring pangbabadiligadan sa dating rebelde sa Barangay Ginlahon, West District, Sorsogon City kanakalis na Sabado. Sigon sa 9th ID, ang nasabing insidente ang malinaw na pagbayular sa diretso pantawa asin sa international humanitarian law dahil sa pagadan sa dating rebelde nagtalikod na sa grupo asin nagbalik loob sa gobyerno. Matatandaan na si Ray Esposado alias Carigor na dating CTG member ang pinagbabadil kan duwang mga rebelde na widbidan o na-identify kan mga otoridad. Nagpaabot man yung pagkikidumamay si Major General Adonis Bahaw o Badyaw sa nawalat na pamilya ni
Esposado. Sangunya nagkaigwaning comprehensive intelligence operation para madako pa nasabing suspect. Nangapudan si Bajau sa publiko na itaod sa indang man na impormasyon manungod sa lokasyon kanasabing suspitsado para mapanimbag ang mga ini sa indang ginibong krimen. Dagdag na report, hali po dyan mga tugang sa luwas. Aramon tapuan mga bareta ngunya na pagkaaga. Kaibaan Mega Force Patrol, Chief Reporter Jimmy Nasalita. Mga Chief of Police sa kada hipaturan din pulisya bako visible dahilan sa haros gabos na oras. Dahil pwedeng disturbohon dahilan sa siryenin Zoom meeting. Report kay Jimmy Nasalita. Ang mga Chief of Police sa kada hipatura sa palibot dahil na lamang nakukuakan mga taga-medyang nagkakalap nin mga bareta na gusto man magka-interview habang paparani ang eleksyon dahil nahihiling ang mga inin na nagruluwas dahil maintindihan pagpigahanap ang parating simbag kan mga duting police perming nasa Zoom meeting an sa indang mga hepe haros gabos na hipatura. Iyo ang sitwasyon, dahil visible ang mga chief of police sa pagsabing permi na sanang nasa laog kan opisina, dahil pwedeng disturbohon taan parating simbag, may Zoom meeting. Makangalas man ang sitwasyon sa pagsabing gabos na oras, iubos na sa Zoom meeting, sangunya na nagraranian eleksyon, paranian undas, dahil nabasta na lulocate ang mga hepe para lamang makakurumustahan kan mga nagkakalap ni na informasyon. Sangunya, hindi pisilo na ang pag-news gather sa polis sa pagsabing dahil nabasta pati pwedeng dutduton ang mga police blatter dahilan sa pinapautob na data privacy law na ipapwedeng i-interview ng mga chief of police dahilan sa parating busy ang mga ini sa saindang mga Zoom meeting. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nangapudan ang Commission on Elections UAS sa mga kandidato kan barangay asin sanggo ni ang kabataan election sa munisipyo na ibitaran ang pagbugtak o pagdukot nin mga campaign posters sa mga kahoy. Partikular na paibitaran ang pagpako nin mga campaign materials sa mga kahoy sa nasabing o sa pagkasabing wala nin koneksyon ang kahoy sa mangyaring perilian sa Oktubre kon kaya pinag-abisuhan ang mga kandidato na magibon ng ibang paagi para maipromote ang mga ansendang kampanya na dai makakadistroso o makakaapektar sa kapalibutan. Pinagiromdom kan Comelec UAS na bilang pagsunod sa leader kan sarong barangay, dapat maging mare na ehemplo sa komunidad na magkakaigwan ng lakdang para maprotehiran ang kapalibutan. Iba pa niya tong mga bareta, ibang parokya sa Albay preparado na para sa Candidates Forum sa mga barangay. Al Armario sa report. Preparado naman ngunyan ang ibang parokya sa pagkonduser ng mga Candidates Forum sa mga barangay na sa indang nasasakupan. Siring digdi sa parokya Kantaysan, si Father Rex Arjona, may mga meeting na pigibo, preparasyon sa mga aktibidades kan simbahan. Ngunya na nagrunning eleksyon as in mismong election day sa Oktubre 30. Poon sa aga, Oktubre 19 sagkod 28, campaign period na. Kaya mga candidates forum ang gigibuhon man kan mga taga-simbahan. Kada barangay may mga schedule na para madangog man ang mga plataforma kan lambang kandidato. Gabos na kandidato, pagkakataon ini na makonbensir maninda ang mga botante kan sa indang intensyon sa iba-ibang posisyon. Al Armario, DCGB. Nakapag-distribute po ang DSWD ng kantidad na 64.5 milyon pesos na pinansyal sa asistensya para sa mga apektadong pamilya kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Sigon kay Carl James Cabarles, DSWD Disaster Response Management Division Information Officer, ang nonambitan na pinansyal na asistensya parte kan Early Recovery Aid kan ahensya sa pagkan Emergency Cash Transfer o ECT program na pig-implementar matapos magbalik sa kanya-kanyang harong ang mga pamilya ngunya na bulan. Dagdag pa ni Cabarles ang asistensya sa lindong kan ECT, makatabang sa 5,239 na apektadong pamilya
hali sa Manila na lugar sa probinsya Siring kan malilipot, Kamalig, Ginubatan, Daraga, Santo Domingo, Ligao, asin Tabaco City. Dagdag na report, mga tugang, hali po dyan sa luwas, kay Basi Ans Galero. Mga aktibidad para sa Legazpi Port District Fiesta 2023, nag-arangkada na. Kuya po ang detalye. Puminarangkada na ang gabos ng mga aktibidad para sa pagselebrar kan kapistahan kan Legazpi Port Fiesta 2023 in honor kay Senyor San Rafael. Ina matapos na kasuod magibuhon ang Fiesta Opening Mass sa St. Rafael the Archangel Parish, asin man na ang motorcade na ginibuman sa palibot kan mga barangay na sakop kan manlain-lain o kaya sa mga barangay na sakop kan Legazpi Port District. Ngunya na aldaw ang saro sa mga mayor na aktibidad na kasabay sa nasambitan ng kapistahan iyo ang grand opening kan ikaduwang taon kan Earth Forum and Expo na papanginotan kan DCGBAM mantang sa aga gigibuhon man ang DepEd Night Elementary Level sa maabot na Oktubre 20 kaya sa Biyernes iyo man ang second Legazpi City Billiard Tournament grand procession na mapuon dyan sa may Quezon Avenue kan LCC Mall asin man ang weekend night market sa Barangay Kapantawan mientras na magkakaigwaman in DepEd Night secondary level pati naman Grand Parish Family Day program. Sa mga maabot pang aldao kay sa Oktubre 21, 2023 magkakaigwaman giraray ni DepEd Night asin Zumba Fiesta. Sa bisperas o kaya sa aldaw kan bisperas gigibuhon ang maritime procession asin misa sa Sawangan Park alas 5 nin pagkaga asin man ang drama and liquor competition na gigibuhon man sa hampang kan LCC Mall Legazpi o kaya sa Landco Business Park. Sa aldaw mismo kan kapistahan saro sa mga pigre-recognisan ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi bilang parte kan Legazpi Port District Fiesta iyo ang 65 taon na anibersaryo kan DCGBAM mientras napapanginotan ni Bishop Bong Pailon ang Pontifical Concelebrated Mass in honor of St. Rafael the Archangel alas 9 nin pagkaaga sa St. Rafael the Archangel Parish. Sigun sa Legazpi Port District Fiesta Committee sa pamayon ni Konsehal JP Lia, nakulaan pa sa salamat ninda sa gabos ng mga nagturuwang para magibo ang mga aktibidad nini asin nagahagad man ni suporta sa mga Legazpenyo na magpartisipar asin magsabay sa mga ideya. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGB. Mga tugang candidates meeting gigibuhon kan Comelec sa Daraga Albay sa aga. Joshua Bino sa report. Tangani masigurong smooth ating bagayon ang magiging dalagan kan campaign period sa Daraga Albay. Duwang batch ng candidates meeting ang nakatalahan ni kondusir kan Commission on Election o Comelec Daraga sa aga, Oktubre 19 sa Panginot Municipal Election Officer Andy Toledo. Banga sa duwang batch ang mga barangay sa Daraga sa aga alas 9 ang aga sa Anislag Covered Court imbitado ang mga kandidato kan mga barangay sa Daraga South District. Ang mga ini iyo ang magpuon sa barangay kan Tabon-Tabon sundo sa Villahermosa. Pag-abot nin hapon alas 2 sa Daraga Covered Court naman ang mga taga Daraga North District magpuon man ini sa mga barangay kan Peña Francia, Sentro sundo sa barangay Miisi. Sa impormasyon na ito nalawas ni Toledo, simpleng tiripon-tipon lang ini, tangani masigurong matanos ang karampanya asin kung gumana, sigurado lamang na dainin ano man na asunto na pwedeng makaulang. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang niya na pagkaaga, alternative learning system sa Banwaan kan Bakakay, deng alokadong fundo halis sa Special Education Fund kanasabing Banwaan. Report kay Jomar Bien. Daing suporta ang Special Education Fund sa Alternative Learning System sa Banwaan kan Bakakay. Ini ang kinumpirmar ni Kagawad Herbert Rodolph Bermas, Chairman ng Committee on Appropriations, matapos na maghagad sindanin informasyon sa
ALS Bakakay East District na nagkumpirmar na dahil man na inalokar na pondo ang local school board sali sa SEP para sa ALS program ang nasabing banwaan dahil ang kainian sanggunian bayan sa pahingenot ni Kagawad Bermas iyo ang nagbusol nin sarong resolusyon na nag-request o naghahagad sa local school board kan banwaan kan Bakakay na magalukar kan portion kan Special Education Fund o SEP sa Department of Education Alternative Learning System o ALS digdi sa saindang banwaan. Sinabi ni Kagawad Bermas na makakatabang ini para maging makatotohanan ang pangaturugan kan programa na itong sa mga dainag pakatapos nin eskwela maski hudya na sa panahon matawan manggiraray nin pagkakataon na makatapos kan sa indang pag-eskwela. An request o resolution na ini anas inaprobaran kan miyembro kan sanggunian bayan kan Bakakay asing sa indang ipapadara ini sa local school board tangani inahagado na aksyonan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Magbabalik mga tugang ang mga bareta alas 6:32 na makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, Power pula! Power puti! Ang power ng Surf Bars ang galing-galing! Power pula! Power puti! Baretang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan!
Sa selebrasyon kan ika-65 taon na anibersaryo kan DZGB, samuyang iprinipresentar ang Earth Forum and Expo Year 2. Earth Forum and Expo Year 2 may temang Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Ang Earth Forum and Expo Year 2 masentro sa E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Maaantabayan poon Oktubre 18 hanggang Oktubre 21, 2023 sa Ayala Malls, Legazpi. Ang mga aktibidades: Oktubre 18, Miyerkules, alas 10 ng aga, opening ceremonies and ceremonial cutting of ribbon and blessing of exhibit booths. Keynote address on the theme Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Honorable Cynthia A. Villar, Senator, Republic of the Philippines. Alauna imedya ng hapon, Reducing Marine Plastic Litter. Alas 3 ng hapon, Resiliency in terms of Sustainable Development and Greenhouse Gas Emissions. Engineer Ladia Azur, PNP, MCDRM, CGDH1, CTDRRM Officer. Oktubre 19, 2023, Huwebes, alas 10 ng aga, Creating Alternative Livelihood for Fisher Folks. Alauna imedya ng hapon, Go Green, Go Digital, Food Sufficiency. Alas 3:30 ng hapon, Digital Clustered Rice Farming. Oktubre 20, Biyernes, alas 10 ng aga, Innovative and Engaged Tourism Towards the Protection of Our Common Home. Alauna imedya ng hapon, Food and Water Safety, Preventing Food and Waterborne Disease for a Healthy Community. Resource speakers, Dr. Mildred Tianes, Medical Officer 3, and Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3. Water Safety and Mental Health During Environmental Emergency. Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3, and Miss Windalyn Baluis, Nurse 5. Hatod sa Indo, kan DOH Regional Office 5, Oktubre 21, Sabado, alas 10 ng aga, The Impact of Laudate Deum on Climate Change. Alauna imedya ng hapon, From Aging to Saging, Senior Citizens Health and Wellness Day. Mari na, magpartisipar, asin makisumaro sa DZGB Earth Forum and Expo Year 2. Ang Earth Forum and Expo Year 2, makikiling asin madadangog sa radyo DZGB, DCGB News Online Facebook page, DCGB Live App, asin DZGB YouTube channel. Ang Earth Forum and Expo Year 2, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors: Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, Department of Health Region 5, Department of Environment and Natural Resources Region 5, Legazpi City, Office of the City Environment and Natural Resources, Ayala Malls, Legazpi, Kalinga ni Loria, Good Found Cement Corporation, Congressman Didi Cabredo, Taranuman sa 3D Albay, Department of Tourism, Aral, Lampara at Musika Sounds and Light Services, Department of Agriculture, National Food Authority, Converge ICT Solutions Incorporated, Sharmila Printing Press and Advertising, LCC Malls, The Concourse Convention Center, LCC Food Garden, Bicol Food Delight, AVP Catering Services, New Blossoms Catering Services, Juliana's Catering Services. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta, padagos po na naglilibot ang Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration o DMW-OWA team asin ang Philippine Embassy sa ibang mga Pinoy na naipit sa kariribukan kan Israel asin Hamas. Naghatod sindanin emergency assistance sa mga Pinoy na naapektaran pon pa sa primerong aldaw kan pagsakyada kan Hamas militant sa nagkaperang komunidad sa Southern Israel. Nagpasalamat man ang embahada sa mga Filipino, community groups asin mga individual na nagbabayanihan para sa mga kababayan. Nagkapera sa inda ang nagtatabang para matawananin madadagusan, grocery asin iba pang kinakaipuhan kan mga Pinoy para miyantas na nag-iibakwar. Kinumpirmar mga tugang kan Department of Migrant Workers o DMW na nagtatabang na ang mga Israeli Defense Forces sa unaccounted pang mga Pilipino may kinaraman sa gyera kan Israel asin Hamas militant, partikular na ang pagibokan tropa o pigigibokan tropa kan Israel ang ground operation sa tulupang nawawarang mga Pinoy. Sa ngunyan, mantinidong blanco ang DMW asin ang Department of Foreign Affairs o DFA sa kinamumugtakan kan mga nawarang Filipino. Bantang pigariglar naman ang repatriation kan duwa sa tulong Pinoy na nagadan sa nasabing kariribukan.
Siniguro kan DFA naligtas ang 78 mga Filipino na nasa border kan Gaza Strip as in Egypt. Nakaabang naman sa Cairo ang mga bus na paglulunadan kan mga Pinoy na mabalyo sa Egypt gikan sa Gaza. Kinumpirmar mga tugang kan Department of Foreign Affairs o DFA na pugol na kan Egyptian government ang listahan kan mga Pilipinong i-evacuar sa Egypt gikan sa Gaza Strip. Sigon sa DFA, pigahalat na sana na magbukas ang border pasiring sa Egypt kapag nagtugot ng Israel. Pig-abisuhan man kan DFA ang iba pang mga Pilipino sa Gaza na magduman man sa border. Ngunyan, pigurunan pa kan Israel sa Egypt ang proseso sa pagbukas kan Rafah border crossing na nag-iingat sinda na posibleng magamit ini sa pagdulag kan Hamas militant group. Sarong aldaw bago magpo ng campaign period, naglatag ang Commission on Elections o COMELEC nin mga giya para sa campaign materials kan kandidato sa barangay asin sangguniang kabataan elections 2023 sa pinaluwas na COMELEC resolution makusog na babawalan ang pagbugtak nin billboards, posters, tarpaulins at individual posters sa common poster areas na masobra sa 2 by 3 feet. Bawal man ang paggamit nin campaign o propaganda material sa nagsuhay sa gender sensitivity principles, malaswa as in discriminatory. Siring man ang mga posters sa tarpaulin na daing nakasurat na political advertisement paid for or by. Mientras ang pigutugutan man ang pangangampanya sa telebisyon, radyo, newspaper, internet, social media sa irarom kan regulasyon as in guidance kan COMELEC para man sa mga masuhay na kandidato mapadara ang poll body ni notice to remove as in show cause order makondukta man in operation baklas ang COMELEC sa mga campaign materials na nakapaskil sa mga bako otorisadong lugar sa Oktubre 20 sagkod Oktubre 27, 2023. Nagtitripon-tipon ang mga miyembros kan Eco-Waste Coalition sa mga Sampangan Commission Elections o COMELEC sa Manila kasuhapon. Ini para ipangapudan ang sarong malinig asin makakalikasan na eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan elections. Pangapudan kan grupo sa mga kandidato na iwasan ang paggamit in plastic tarpaulin na may nakakahudong na chemical. Dahil magpako nin posters sa mga kahoy asin iba pang lugar na bawal iwasan na mag-ati sa mga campaign event asin butuhan asin iba pa. Abiso kan Eco-Waste Coalition sa mga kandidato gumamit ng recycle asin non-toxic na campaign materials. Iwasan ang single-use plastic. Ipautob ang solid waste management asin voluntaryong paglinig o maglinig matapos ang eleksyon daugman o gana. Nagpaluwas po ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP nin monitoring guidelines para sa posibleng digital vote buying activities na pigigibo sa pagikan online banking as in mobile wallet applications. Ipigiras ni Commission on Elections sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang kopya kan BSP Memorandum Number M-23-30 na inisyo kan October 10 as in pinirmahan ni BSP Deputy Governor Chuchi Ponasier. Katakod kay ni sinuguman kan Bangko Sentral ng Pilipinas ang BSP Supervised Financial Institutions o BSFIs na i-consider ang minasunod na posibleng scenarios sa pag-calibrate kan sa indang transaction monitoring rules as in parameters arog kan mga darakulang numero nin account registration sa sarong lugar o lokalidad kung saan na-identify na lakop na ang pagpapabakal as in pagbakal nin boto siring man ang mga darakulang cash transactions sa kakusugan kan eleksyon. Makadudang transaksyon sa pagultanan kan mga account as in unusual volume o kantidad sa cash in o cash out channels agents. Pipag sumitir naman ang nasabing institusyon kan makadudang transaction reports sa Anti-Money Laundering Council. Pagkatapos kan investigasyon sa nasabing transaksyon na pinagkukonsiderar na makaduda. Bareta sa luwas kan Pilipinas. Makalipas po kay ni GB News Express.
An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist. Qualifications: graduate of any 4-year course. Female with good interpersonal and communication skills. With good work ethics and computer proficient. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga bareta sa luwas ka nasyon. Inapudan po ni Russian President Vladimir Putin ang 5 mga haralangkan official kan Arab nations kaibahan ng Iran. Sigon sa Kremlin, nakahuro ni Putin sa telepono si Iranian President Ibrahim Raisi asin Syrian President Bashar al-Assad.
plano man kaining apudan sinda Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi. Abbas asin Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu gusto ni Putin na maging liyabe para sa dagos ng pagpundok kang kariribo kan sa Israel. Saro man sa NATO kan ni Putin asin Assad ang pag-agi kan humanitarian aid sa Gaza. Bareta, mga tugang sa lado po ni negosyo. Business News. Business News. Suminakat daw sa 4.150% ang inaprubaran na foreign investment ngunya na taon. Inang ipinahayag kan Department of Trade and Industry of DTI Board of Investment sa press briefing sa Malacanang matapos na ipaapod ang sectoral meeting ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay BOI Undersecretary Seferino Rodolfo, nagbunga ang mga naging biyahe kan Pilipinas sa manibaybang nasyon dahil naglangkaw ang dayuhan, ang mga dayuhan na investment sa Pilipinas pon Enero sa good September ngunya na taon. Sinabi ni Rodolfo na uminabot sa 427 billion pesos na dayuhan na investment ang naaprubaran kan sa inang ahensya ngunya na taon gikan sa investment pledges kan foreign trips kan presidente. Kung dati, sigon sa opisyal, masalangkaw ang local investment, ngunya nalampasan ini kan foreign investment na magayon na indikasyon sa pagpapakusog kan ekonomiya asin kabuhayan kang nasyon. Kaibahan sa binuhosan ng dakulang kapital, ang sa aspeto ng renewable energy kan mga nasyon gikan sa European Union, kaibahan sa mga nasyon na nagpahayag ng dakulang kapital sa Pilipinas, iyon Germany, South Korea, asin Japan. Aramon tadaw mga tugang ang benepisyo po sa lawas sa pagkaunin abokado. Kay ba po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Sigon sa mga eksperto kung gusto pang maging baskog o healthy ang lawas, the best way is to go natural. Siyempre, araw kang pagkakaigon in healthy lifestyle. As in, siyempre, pagkaunin healthy foods like vegetables and fruits. As in, kung pagurulayan na prutas, sigon sa mga eksperto, ang abokado ang pagkakonsiderar na one of the best and healthiest foods in the world. Ini dahil sa dakulo na health benefits na igwa ang prutas na ini. Nagkaperediktiyo ang kakayahan kay ni na mag-regulate ng blood sugar level kan sa tuyang lawas kung makaon kay ni nilikaperan beses sa sarong aldaw. Sarong padigdi ang pagmantinir na healthy ang sa tuyang mga mata dahil igwa ng lutein na nagpurtihir sa mata sa age-related degeneration o paglabog ng pagiling. Ang sarong pa ang para sa healthy heart dahil igwang oleic as in folic acid sa avocado. Ini man ang pigrekomendar sa mga tawong may problema sa saindang puso. Magayon man ang avocado para sa tuyang immune system. Sigon sa mga eksperto para dahil kita basta-basta magkahelang. Plus, igwaining antioxidants para malinig ang mga toxins sa tuyang lawas. As in, pangultimo, ang avocado is good for weight loss dahil sa langkaw ang fiber content kini kung kaya highly recommended ini sa mga nagda-diet. Pero pirming tandaan, sigon sa mga eksperto, sa ano man ang pagkaon, always eat in moderation sana. Health News, Pang News by Ace Mardila, dahil niyo ba? Pag-asa DOST, kay ba po si Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon. Marahaya na agaman po sa mga paraan tabay sa DCGB para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Generally, fair weather o magayon na panahon ang lauman sa bilog na maghapon dito po sa Bicol Region. Dahil sa ngunyan, mayo kitang namomonitor na NPA o bagyo sa laog ng Philippine Area of Responsibility. Kasi lauman niya to sa masunod na duwa kindong tulong aldaw, mayo kitang biglaan paran na bagyo na pwedeng maka-apektar sa ano man napagpitan na sa tuyang nasyon. So padagos kitang makaka-experiensya si Maluya sagtod sa moderatong duro sa distrito sa Northern Sirangan asin ang sa tuyang mga kadagatan magiging banayad man sa nasagtod sa moderato ang biglalauman na pag-ukol. So ngunyan, mayo kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop pang Kapikulan. Pero nauman manggiraray digit sa Kapikulan itong mga direkta ang pag-uran, lalong-lalo na sa hapon. So ining mga pag-uran na ini dahil man tiglalauman na mahaloy asin dahil man tiglalauman na makusog. So ang sa tuyang temperatura nasa 24 hanggang
33 degrees Celsius sa masunod na 24 oras. Ang katuyang aldaw, nagsirang kasubagong alas 5:36 ng aga, asin masulnok yan at yan alas 5:25 ng pagkahapon. Palito digdi sa Pag-asa DOST Legazpi ay ni Bordales to sa Diwat Marhay na aga. Mga tugang yan po ang mga bareta, sinurat ni News Director Mar de la Cruz, Angel Mustasa, sin Jenny Balyaran, sharing man pang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwa. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Blue Mojito, now in new cool litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Mga tugang, sabi ko na nga ni po kaso bago ang ngunyan pong 18 to 21 Sabado, bubuksan po mga tugang ang Earth Forum and Expo yan po sa Ayala Malls. Ano? So mga gusto tabi na magbakal nin mga agricultural products, dakulong po kami dyan, magdara po kamo ki sa endong sadiring eco bag o kaya laugan ta. Request mi po sa mga exhibitors na kung pwede, dahil po magamitin plastic o single-use plastic mga tugang sa pagpabakal kan sa inda po na mga produkto. Kaya piging ganyan mi po sa mga maduruman na magdara po kamo kan sa indong sadiring eco bag o kaya laugan. Ano? Ang mga exhibitors tabi na yaon dyan, iga po ki mga serbisyong pangsalod, may exhibit po mga tugang ang Department of Health, ano? Regional Field Office number 5. Thank you po kay Director Erne Vera. Iga po sinda dyan ki mga health services sa DOH Tabi. Ano? Pag bisita ka mo dyan sa booth, Tabi kan DOH po ngunyan aldaw. So, Department of, sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Tabi, igwa sinda ki suporta para mag-display ki mga produktong pagkaon. Mga aqua and agricultural products, ano? I mean, so aqua culture products, no? Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Salamat po kay Director Ariel Pioquinto, ano? Tapos mga tugang sa Legazpi City sa pagitabi ni Madam Sheila Nas. Then so iba pa na mga pag-iriba niya, igwa po diyan kidi-display man ng mga agricultural products na hali po sa Legazpi. Ano? So DNR Regional Office, sabi ni Ma'am Ansi Nalawenko, na ibaan sa indang gigibuhon, tamay daradara po sindang mascot. Ano? May mascot po mga tugang ang DNR Regional Field Office na mag-entertain dumantabi sa indang booth. And may ansaro digdi sa magayon tabi, igwasinda mga tugang kikahoy na ang sabi ni Ma'am Ansi Nalawenko, indigenous trees. Di ko aram kung, pero alat ko na, hilingon ko sa chat sa kuya kasuhapon ni Ma'am. Tama ba yung mga indigenous trees? So mga kahoy na mga nara, garo-arog ka ni, alat ko na ha. Siguradoon ko sa chat sa kuya ni Ma'am Ansi kasuhapon.
Mga yakal, gari arog ka yan sa mga alag na ha. Ilingong kusukan niya, suchat niya, ano nga na ito, so mga nara, mga sigurado. Basta po, ang klase, mga fruit-bearing trees, nagbuburunga na mga kahoy, indigenous trees, madara po sinda kayan, libre po iyan na i-share sa indo, iba-iba ang species da iyan, igwasin da kidara na mga 100 seedlings po. Tama nara. Tama maman si nara buda dao. Yan ha. Ang dao, pambira na ako makailing ka iyan. Kaya tukan sa day pa ako, may dao. Duman sa lugar kang lolo, buda lola ko, sa mother side, sa Pandan, sa Castilla. May dakulong ka ang dao. Ngunyan talaga, buda ano ini? Dao, nara in dao. Yan ha. May basta databi nag-request na maigwa databi ki ano yan ki mga kahoy dumana, ipapanaw tabi ang kilibre mga tugang kang ano yan kang DNR buda sumaskot ninda, mag-enjoy po kamo ta, may mascot po sila. Thank you Ma'am Ansia. Aw ni ang mga kahoy libre po ining ipapanao tabi, pero pag naghagad po kita siguraduhon taman po na atamanon ta buda pabuhayon ta. Diba? Tama kayo ng effort kan DNR na iga po hilibring ipapanaon na mga seedlings, mga fruit-bearing trees. Ano? Sampalok, nara, bakan, golden shower, mulave, bignay. Ini bagang bignay, kakaon bagay na so mahamis na saradayoto na, ako di ba? Bignay. Baligang, namiss ko ang baligang. Alibangbang, dao, buda, bagras. Pasensya ka mo, medyo dego, ang kaunbidbid ko lang po digdi, sampalok, nara, mulabi, bignay, baligang, dao. Ang alibangbang, dahil ko masyado midbid, bagras, tabi, yan ha. Mula ng golden shower. Pero, available yan tabi dyan sa DNR. Thank you Ma'am Ansi tayo ko sinda kidaradarang mascot tabi. Mga tugang para dyan, ha? O di pasiring po kamo dyan. Tapos, mga tugang, sabi nga ni, may mag-entertain po sa indang mascot. Magayon yan. Nahiling ko na ini, na mascot po kan DNR. Igwad yang ang iyang baga na pagiging mascot yun, mapag-arim ako, talent man yan, ta siyempre kung paano mo tabi, mga tugang hiroon ang sa imong lawas na yaong ka dyan sa laog kang mascot. Okay? Yan ha. Salamat po kay DNR. Director Francisco Milla. Pero ma-represent po kay Director Milla. Iyo po mga tugang sukwan. Iyo po si madali lang ha. Ang ma-represent po sa iya tabi si Madam na si Madam na Assistant Regional Director Adona San Diego. Yan. Buda matinderman po si si Assistant Regional Director for Management Services Dr. Grace Carino. Yan. And may separate po kaming invitation kay Dr. Socorro Abo. Tabi kan EMB. Yan. Yan po sinda dyan mga taga-DNR. Ngunyan, tabi, mga tugang, apera kaiyan na kwan, apera po kaiyan, may display man po dyan bilang mga exhibitor tabian, DapDap Ecopreneurs, Peñaranda Eco Negosyo Association, Legazpi Recyclers Association, so Converge tabi, salamat sa pag-provide nin internet, Jobuken, JWHO Mushroom, Chicoy's Chili, J&J Assorted Fruits and Vegetables, Bicol Sikat Handicraft, Zaporo Food Products, Fresca Kakanin, AVM Agricultural Learning Center, Novenos Pilinat, Gumtang Plants, Kadiwa NFA. O initabing sa NFA, tabi, limited lang po yan kada saro ang makakabakal nin bagas. De ko lang sure kung pirang kilo kada saro, pero kung ano po sa patakaran ninda sa paggundok takan Kadiwa stores, yan po ang patakaran kayan. Magdara po kamo kilaugan na eco bag, tabi, at 25 kilos po yan dyan po sa Ayala Malls. Okay, dyan po sa Samuyang. Thank you po Director Regional Manager Ginto, buda po sa tuya ng mga amiga dyan sa NFA. Sinuratan ini ni Kwan, effort po ini ni Ma'am Che na Ribeta,
effort ini Ma'am Che Naribeta kan Provincial Agriculture's Office mga tugang na mainbitaran tabi ang NFA. Kaya si Ma'am Che Naribeta po ang nag-effort kay ni. Longganisa di ginubatan 2 FT food products Bukupay ay garmasiram ini Apaw Albay Dairy Box Pecuaria Development Cooperative. So gari may mga bagas ini so mga kwan baga so mga ano yan so sa tuya tabi na ano yan na mga halababa ang glycemic index tabi. Alright, so mga sponsors mi po and partner, salamat po bata alas 5, alas 7:05 na. Kasan ko lang ta 7:30 po babalikan ko ini. Ang samuya po mga partners and sponsors tabi, Department of Health, Provincial Government of Albay, Local Government Unit of Legazpi, Caloy Andes Loria, Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory, Albay, 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo, Department of Tourism, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Aral Lampara and Musika, National Food Authority, OCNR Legazpi, Department of Environment and Natural Resources, Converge ICT Solutions, Sharmila Printing Press, LCC, Bicol Food Delights. Kasabay po dyan mga tugang ang Concourse Convention Center and LCC Food Garden. Salamat po Juliana's Catering, ABP Catering Services, New Blossoms Catering Services, as in Just Aqua Escape para po sa aquarium setup. Okay? Salamaton po sa Endogabos. Taud-taud po kita magirilingan sa Ayala Malls. Babalikan ko na lang po taud-taud din para ma-expound taki masyado ang magiging programa tabi ngo niya na aga asin hanggang po sa Sabado dyan po sa Ayala Malls, Legazpi. Salamat kan sa nung pagantabay. Bareta alas 7 susunod na. Kaya ba po mga tugang Senior Director Emeritus Edwin Peralta. Thank you. Tapos na ang programa. Lakaw, pasiring sa lamesa. Sa selebrasyon kan ika-65 taon na anibersaryo kan DZGB, samuyang iprinipresentar ang